na Lemkonaliach і будемо зараз звідувати лемків молодих студентів. Що будуть робити, чим się займають і як się можуть прислужити для лемківської громади, для Лемковини. Зараз послухamy. Petre, що dneska robimy tu we Wrocławiu? Що ти masz za transparent? Tu jak si Lemkonalia, що to znaczy? No to mogli podjacy dziewczat, juchasce i lice, że to zrobili. A no, zebraliśmy się heł, żeby młody ludzie mali możliwość lemki z się mogli na takich większych imprezach, ale też we własnym gronie, to думam, że juwenale są proto to, żeby była proto szansa. Inicjator był Tomek Szkarłowski i tak. Joho już teper nie we Wrocławiu, ale думam, że fajna думка, że kontynuować tego. Ale думam, że Tomek jeszcze do nas dojechał na wieczór. Też tak думam, że Tomek dojechał i dla niego ma specjalny dneska prezent, nie? I що в рамах Лемконалів dneska? Прийшли сте тепер на похід, швидко як тут поприбирали? No, думка była, żeby prebraty się za piratił. No ja prawie im się prebrał za piratił w Techusku. A w planach jeszcze co mamy do zrobienia jest na grill na pewno. A powoli rozpoczynamy na tu imprezę Lemkonalia i mam nadzieję, że po prostu za rok już zrobimy jeszcze bardziej we Krzocho, że będą kilka dodatkowych imprez, gdzieś jakieś wystupy, no ale to jeszcze wszystko wyjdzie w czasie. Nie? Ale to dobry, to znaczy, że plany są i że chcecie tu inicjatywę rozgrywać, żeby ona była oficjalną imprezą. Tak. Co studiujesz? Transport. A to kim będziesz jak dorosniesz? Ciężarówką. I co będziesz robił? Jak się możesz przysłużyć dla Lemki? Budę woził kropku z Słowacji. Bez granicu tego? Tak nielegalnie? Bez komentarzy. A wczyliście się już na studiach, jak powstały te prawdy u Lemkiusku chyżu? Jeszcze nie, bo dopiero pierwszy rok, ale думam, że tak na drugim to już powinno być. A jak się liczysz na uczelni, to będziesz tak zajęcia prowadził na pewno. No na pewno, na pewno. Przepraszam. Paulina, co studiujesz? Farmaciju. Dobry, a co będziesz robiła jak dorosniesz? Budu prodała w apteci. A jak się... Rutyna Skorbin. Rutyna Skorbin. A jak się możesz przysłużyć dla Lemki? No, z moją wiedzą może robić eter. Aplauz, proszę. Dobra, Kamila już wybrała swój lepszy profil. Tak, już jestem gotowa. Dobry, Kamilo, powiedz nam, czym się zajmujesz na student? Ja studiuję dietetyku na Uniwersytecie Medycznym we Wrocławiu. Tak jak Paulina, to ta sama uczelnia. Dobry, i czego się tam wczyta na tej dietetyce? My się wczymy toho, jak liczyć ludy, ale nie likami i na jakimiś ekstra sposobami, tylko po prostu jedzeniom. I skupiamy się na tym, jakie jedzenia, w jakich proporcjach dawać, żeby lepsze funkcjonował nasz organizm i też zapobiegać chorobom. A to dla Lemki też można jakąś specjalną dietę opracować? No na pewno, aczkolwiek nie znam, czy Lemkę były szczęśliwe, jak im wytnął z jadłospisu kropku. No ale wszystko da się zrobić. Dobra, Litka, polecheł. Co masz za koszelku? Lemkiusku! A to soroczka lemkiuska? Prawi. A to te pirackie chusty, to czym się zajmuje te hrabyte ludy na student? Słuchajcie, u nas w Beskidach nie ma morza, to musimy sobie radzić i pływać riką. No i że mamy łódku, to hrabimy sobie lemkiuskie chyży. Lemkiuskie chyży tady tak swoje hrabyty. No słuchajcie, oni nas, my ich, tak to działa, no. A to tak po susickie się łymienia te doświadczenia. Razem śpiewamy, potem gulamy, a potem żegnamy się i krademy też to, czy tam nadać. Złady i tak dalej. A potem już to do kieszeni wpada, to już wasze. No to chodzić właśnie w tej koncepcji. Z tego, z gry o tron to takie... No to kilka znam. Ale tak to ja nie znam. Czekaj, do grubocho trochę. Gruby, jak mi się nazywać? Dawaj. Jak mi się nazywać? nazywa? Stark. Brandon Stark. Ned Stark. Ned Stark? Fisz. Przed nami Juchaska Piratka. Juchasko, powiedz nam, czym się zajmujesz? Tak studiuję pokuściok.
A pokuściok, a tak krym studiowania to tak pokuściok czocho jeszcze. A to tu, to tam, różni. A powiedz mi, Jeżdżą. hrabiżą się zajmujesz, że tak z tym haką tak chodzisz, straszysz ludy? Zdarjać się, ale lem w nocy, żeby ludę nie wiedzieli. Aż to się ty w oko stało? Bo ja wam powiem, jaki to jest myk, bo to jest grubsza sprawa z tym, bo jak schodził w nocy pit pokład, to nic nie wydżu, a jak się zamienił to wtedy wszystko wydżu, bo oko jest przyzwyczajone do temności. A, to tak sprytni. A czemu się nie perebrała za piratku? No, Lidia, tłumacz się tutaj wszystkim do kamery. Ona ma trupy czaszku, bo inny żyje już. Ona jest w żałobie. Tak, pełna żałoba. No dobra, a co studiujecie? Studiujemy, no, ja elektroniku, także nie za dużo mam związanego. Wprowadzam do naszego statku nowy taki ricz elektroniczny, takie ciekawostki. Nie? Motorówki, takie sprawy. Informatyka. No to inżynieria środowiska, taki paradny kierunek. Paradny, czemu taki paradny? Bo nazwa nic się nie ma do tego, co studiuję. Aha, to może nam zdradysz tajemnic już to takiego się wczyta na tym kierunku. Jak będziecie kolesi się chcieli kibel zaprojektować, to ja wam to zrobię. Aha, ale taki kibel taki na seli, rozumiem? Nie, takie rury do kibla. Aha, ja dumałam, że a jakbym chciała sobie zaprojektować taki na seli, znasz, taki wychodok. Generalnie bardziej to trzeba konstrukcyjnie w to dochodzić, no ale damy radę. Najwyżej się rozterkota, ale bude. A powiedz nam, co studiujesz? Komunikację wizerunkową. Ojojoj, to tak zvuczy poważnie, aż to tam się wczysz na tej komunikacji. Ale uważaj, żebyś se haką krywdy nie zrobiła. Mam, znasz? To jest taki mudry objaw. No właśnie sama nie znam do kincia, co ja tam robię. To ja sam bym studiował różne kierunki, różne rzeczy i ja Mało brakowało, a byłby z pierwszym lemką w kosmosie. mało brakowało. Już mają wybór, czy robić doktorant w Japonii, czy w Niemczech, albo wernuty do Polski i robić heł, ale zdecydowanie się wertaty. Za dobrze. A tiachnę cię na pewno na lemkoły, no i tam da kolywerne. No, tak, dumam, cud plany, nie? Ale to jeszcze kilka roków. Dobra, Lidziu, a ty? Agrobiznes. Agrobiznes, a bo ty masz swoją gazdiłku w chorach. O tak, pełno korą. Już to i biznes z toho bude? No pełno. Korowiany. Ja studiuję finanse i rachunkowość. Księgowa, jak to się ludzie. Jak księgowa nie, ale no... Ja zariadzam w tym związku jednak, tak. To Czym? kurczę, no upamy kurczę, aż to. A od kalułaszy didołę. Siema! O, z Bilanki, Florynki i z Klemkiłki. Bilanka, Bogusza, Ropycia i Macyna. A jak to się stało, żeście zostali piratami w zasadzie? Nie znam, tak było To na był moment. głosowaniu. To tak na skoro damy, jaką byś proponowała dietu w sezonie watrianym? Oj, w sezonie watrianym, no to kościok ciężko. Ja proponuję takie podejście, że wszystko jest dla ludy, ale w mniejszych ilościach. Jak możesz się z tym swoim zdaniem dla lemki przysłużyć? Dobre świdania. Może wypromować wizerunek Lemki u świti. O, właśnie, to jest bardzo dobre. A masz na to jakieś sudumku? Mam, ale to jeszcze w powijakach, także na razie wam się nie przyznam, ale nie długo się doznatek. Dobra, to żdemy na efekty twojej pracy dla lemki. Ahoj! Bo w chorach moria neje, to stasy chcieli same sprawy ty. Tak. Ale to jak neje moria, to po czym pływate? Po chorach. No dobra, a co możecie zrobić dla lemkołyny, jak się przysłużyć? Ja думам tym, że szyli ty naszą lemkijską kulturę, że śpiewa ty piśni, że zna ty kurczę teksty, że spitkacie Nawczycie się następne razem. pokolenia, jak to jest, żebyśmy dalsze chodzili na watry, zустрічали wszystkie razem. Думам, że to jest ten skarb, który najbliższe nam zasłużył się. I za to se dneska na lemkonalia przyszli. Dokładnie. A bude to jak dneska śpiła te lemkiewskie śpiwanki? Jak Bóg даст. Gitary nie mam, ale postaram się płuca jak najbliższe To wykorzystać. może dasz to taką obudę, po tym pit večer, jak już się rozkruty sytuacja, to dasz to będziemy
Też to zapraszamy wieczerom na grilla, tak? Dokładnie, 15 godzina Wały we Wrocławiu, zapraszamy wszystkich Lemki. Dobry, dziękuję. Chyba, że chcete jeszcze dać to do daty. Pozdorołyty, chcete kochosy pozdorołyty? Mamo i tatu i pozdrawiam babciu. Mama, tata, babcia, dziadek, pradziadek i ujcia. Lemki!